In ti moman ke moin la pa fé de vidéo an kréol, mé voilà, na in ti moman la ke mi trouv é nou va pouvoir parl de kékshoz de sérié. Parske lé pa le tou de kozé de la koulèr dé rido out kaz laba, konbien larzan ou gingn, kosa la ariv aou. Non, tousa sé dé diskision fitil, sa. É avèk tout sé diskision-la, nou tourn an ron. I vé pa dir, oh, i fo pa koz de la pli, le bo tan, mé nou tourn an ron. In moun i vé konprann la vi la, li arèt tourn an ron, li arèt zoué avèk lé détay. Li sava dirèkteman dan lésansièl. Parske lé fondamantal de voir lésansièl. La vi, néna in afèr lé ésansièl. É koi lé ésansièl ? Ébin, tout sak nou la pa gingn fé, parske nou gingn pa émé, nou gingn sèlman dispité, nou izol anou, nou lé pa dan la zoi. É tousa lé ésansièl pou moin de trouvé poukoi nou lé konmsa. Parske si ou konpran kosa la ariv aou, bin, pétèt nora in afèr ou gingn fé pou shanjé de dirèksion. Parske nou lé toultan braké dan in dirèksion, é la dirèksion ke nou néna, ébin, sé sak la donn anou. Sé de la propagann ke nou la gagné, é nou répèt sa dopi nou lé pti. La di aou, aou mizilman, aou krétien, aou in shèf, aou in shèf d'antrepriz. Donk, ou lé braké la-dsi, é sé sèlman sa ke ou koné. Donk, tousa pou ou, i devien inportan. É tousa, konm mi di aou, tousa sé dé zafèr nou itiliz pou distrèr anou in pé. Nou distrèr anou dan in pé de plézir ke nou gingn. In gran plézir d'èt patron, in gran plézir de dir mi kroi an Dié, in Dié va vnir sov amoin, i rékonfort amoin mèm. Mé tout sé zistoir ke nou rakont anou la, bin, nou distrèr anou avèk sa. É la, moin lé antrin dir aou, alon voir kosa néna fondamantalman ki fé ke nou lé arivé dan sèt éta-la. Kan ou rogard le monn zordi, ou rogard le monn, tout la bann i pé voir kosa néna otour de zot. Néna la guèr, néna lé jan i mèr de fin, néna toultan dé dispit partou, ou la pa bezoin d'alé dan lot péi laba, sa va zis dan out kartié la, ou voi dan lé zapartman, le papa i batay avèk le maman, le maman avèk lé zanfan, é ou voi, nou lé pa an pé. Nou ariv pa a viv an armoni avèk nou. La relasion lé toultan anbigu. Néna in afèr i ariv toultan. É i fé fèr an sort ke nou lé pu dan larmoni. Nou ariv pu a èt an pé. Nou viv avèk la dualité. É tout lé zafèr lé konmsa. É tout lé zafèr ke nou fé, bin, i kré ankor plis de sé zafèr-la. Parske tout la bann i vé arivé a èt sa zot i èmré èt. Parske sé konmsi navé in konba. Tout la bann i vé plas azot su léshèl sosial. Tout la bann i vé le méyèr androi, in pozision. Pozision, li pé dir, bin, moin la réisi. É tousa i fé ke nou koz zamé de sak lé ésansièl. Kèske i se pas andan la ? Kan nou lé dan lémosion, koi néna ? Poukoi nou lé konmsa ? Poukoi moin lé si tris ? Poukoi mi voi pa le bout du tinèl ? Poukoi moin lé toultan antrin de batayé avèk sat mi yèm ? Mi batay avèk mon fanm, avèk mon zanfan, mi batay. É pourtan nou di nou yèm. Sé sa k'i fo kozé. Poukoi nou lé arivé konmsa ? Nou, lé zimin su la planèt, kan nou viv ansanm la, akoz shakinn i rogard midi a sa port, na pi pèrsone i koz. Sé sa k'i fo alé voir. Mé sa la, na poin bonpé i vé koz de sa. Parske ou koné, nou lé inkonsian kan nou lé konmsa. Nou lé dan nout monn, é la, nou voi pi rien. Nou lé avèg. Nou lé avèglé par le plézir ke nou néna dan nout monn. Ou voi nout ti monn la, i donn anou in bonpé de plézir, sa. É se plézir, i avèg aou. Ou koné le dernié kri téléfone, tu sais, tous les nouveaux films i sort, tu vois, ou lé intérésé par sa, i fo ou ashèt out télé, é la, ou vé vèy sa, ou la. É ou lé akaparé par sa, ou lé anglouti ladan. É ou anfou karéman kosa i ariv akoté d'ou laba. Na in moun antrin mourir de fin laba, ou anfou. Ou lé dovan out télé, ou néna out ti vi bien trankil, bin, ou intérès pi ou. Kosa ou devien la, ou devien in individi individializé dan son ti monn, é la ou lé anfèrmé a doub tour ladan. É ou vé pa pèrsone i vien déranz aou ladan. Sa mèm i fé ke nou batay toultan, parske tout la bann i vé avoir la sékirité. É pou avoir la sékirité, ébin, i fo ou batay konmsa avèk le koud pou gagn out plas, out pozision. É sa fé ke nou konpran pa nou. Nou yèm anou, mé a kondision ke, ou voi, sé konmsa ke sa i pas. É akoz ou kroi zordi tout sé guèr, sé sitiasion ke néna, in, le bann agrikol, agrikiltèr la, banna antrin rod in afèr parske zot lé pa éré non pli. Na poin pèrsone la trouv in moman dan zot vi ousa zot la konpri kosa la ariv azot. Parske nou lé toultan antrin rod in afèr pou trouv la sékirité ke nou la bezoin pou gard nout privilèz, mon gars. É se privilèz ke nou néna, sé éfémèr. É sa, sé pa lésansièl, sé pa de sa k'i fo kozé. Alé plito kozé kosa la ariv anou, akoz nou yèm pa, akoz nou lé pa dakor pou èm anou zis konm nou lé. Akoz nou lé toultan avèk plin zidé, é lé zidé nou batay avèk nout zidé. É shakinn i rogard midi a sa port. Sé sa k'i fo alé voir, akoz nou lé arivé konmsa. É nou ariv pi a akèyir pèrsone. Tout la bann lé refizé. Ou rejèt tout la bann. Tout sak i voi pa la vi konm ou la, bin, ou rejèt lé zafèr. É néna de batay, sé normal. É la, moin, mi di, alon voir ansanm si na poin in ot fason pou alé rézoud le problèm. In fason ou nou rann kont anou é nou koz de lésansièl. Nou la pa pèr de kozé de shoz ke pétèt lé tro kri, mé i fo kozé de sa. La vérité i fé mal, biensir. Mé si ou mèt zamé la vérité si la tab, bin, na poin pèrsone, tout la bann va kontinié parèy. É moin, mi di, mèt lésansièl si la tab. Rogard koi la ariv anou. Akoz nou lé ipokrit, akoz nou lé koronpi, avèk tout le plézir nou néna, tout sak nou vé gardé. Ou kroi ke sa va aranz anou, vréman ? Ou pé fé tan de révolision ke ou vé, in, ou pé blok Paris, ou pé blok le monn antié, mé si ou la pa shanzé ou mèm la, andan ou la, bin, le problèm va revnir. É sé sa nout problèm. Nou kroi zistoir. Lé zistoir ke nou rakont anou, nou kroi. É nou fé dé zafèr pou fé égzisté lé zistoir ke nou néna. É kan nou la trouv lé zistoir, bin, nou lé zamé satisfé. É dopi konbien de tan i fé konmsa ? Dopi Jules César lé konmsa. Tout la bann néna in zistoir pou rakonté, é li di, li lé pa bien, mé li vé èt bien. É an plis, kan li trouv le bien-èt, bin, li lé zamé satisfé. Parske tout la bann i fé parèy. É le rish osi lé parèy. É tout la bann i vé gard son ti privilèz. Sa va pa marshé. Parske nou lé antrin batay pou in pé de privilèz. Nou lé antrin batay pou in pé de léfémèr. Nou batay pa pou la réalité, nou batay pa pou la pé, nou batay pa pou rien d'ot, mé rienk pou léfémèr. Pou gard anou dan nout ti bil. nout ti bonèr. É le ti bonèr ke ou néna, ou anfèrm aou dedan. É ou koz pi avèk pèrsone. Ou lé izolé. É sé sa nou vé. Nou vé in vi parfèt, ou tout la bann na sak li vé, é la pi pèrsone i koz. Parske i sanbleré ke sé sa ke nou batay. Nou lé toultan antrin batay pou gardé sak nou néna é nou vé pa pèrd. Parske si ou pèrd sa, ou san aou an insékirité. Mé sèt sékirité-la, lé mèm pa de la sékirité non pli. Parske de tout fason, ou va pèrd sa. Ke ou yèm ou pa, kan ou sava mor, ou kroi ou amenn sa avèk ou? Ou va pèrd sa, té. Ou pé pa gard sa. Sé in afèr ou pé pa gardé. I fo ou abandone ali, to ou tar. Donk, moin, mi di, èske ou lé pré pou koz de lésansièl? É kan ou la koz de lésansièl, alor ou nora lintélijans, mi di aou, lintélijans pou fé in monn la ou nou pé viv ansanm, é la, se sera fé pa sur lilizion, mé sur in baz d'intélijans. Parske sé rankont anou k'i fo. Sé pa izol anou shakinn dan sa ti bil. Lé mizilman i fé konmsa, lé krétien i fé konmsa, lé zagrikiltèr i fé konmsa, lé marshan de karo i fé konmsa. Mé tout la bann lé dan sa bil. La vi sé in tou. La vi sé in afèr, ou pé pa diviz la vi, ou pé pa diviz aou de kèlkin. Nou lé ansanm, é fo nou trouv la solision ansanm. Mé pa shakinn de son koté. É la, i me sanm ke tout la bann i batay pou gingn son kari. Alala, koman i lé. É avèk sa, nou lé kontan, nou la. Kroi ke nou ariv in afèr. Lé toultan parèy. Dopi Jules César, lé konmsa, mon kaf. Ke ou yèm ou pa, ou pé fé kom ou vé. Dan 50 an, dan 100 an, dan 2000 an, ou va venir é ou va dir amoin, oui, sé ankor parèy. Parske nou la pa shanzé. Sé anou de shanzé. Sé anou éséyé koz ansanm pou voir kosa la ariv anou. É pa koz de out dernié kri téléfone, de tout out privilèz. Ah, ou koné, moin néna sa, moin néna sa, moin néna sa. Ah, moin néna poin, moin sa, mi èmré bien osi. Oué. Bin, tout sa, sé de léfémèr. Nou baz anou, nout bonèr lé bazé sur in afèr nou devien dépandan. Alor ke la vi lé pa bazé la-dsi. La vi lé bazé sur la libèrté. La libèrté de tout lé dépandans ke ou pé trouvé. Parske kan ou la pa bezoin de rien, kan ou atann rien, kan ou dézir pa rien, bin, ma di aou in afèr, a se moman-la, kosa ou lé, bin, ou anmèrd pi pèrsone. O kontrèr, ou rasanm demoun. É ou lé pré a kozé, a èt avèk ninport ki. Ke ou soi an fas d'in mizilman, d'in arab, d'in rish, d'in pov, ou rès le mèm. Ou lé pa sibzigé, ou lé pa tris, ou lé le mèm zafèr ke lot. Lot sé ou é ou sé lot. Mé nou kroi, nout tèt i fé kroir anou, nou lé in afèr. Nou la réisi, donk i fo mi gingn ma vi, i fo mi mèt amoin an sékirité. É tout sa, sé nout problèm, sa. Sé sa le problèm de limanité. É le rézilta, la répons, la solision ne viendra pas de quelque chose à l'extérieur de out po. Andan la. Kan ou la konpri, ou komans fèr dé shoz ke i shanj la donn. Ou shanj la donn, sé ou ki shanj la donn. Parske ou voi la shoz diféraman. Ou voi pi lé shoz kom in rivalité, kom in konba. Ou voi kom si i fo prann lé shoz an min é émé pou sortir du malheur dans lequel nou lé antrin de mèt anou. À bientôt. À bientôt.